Ministériu Saúde rekoñese menus kombustivel ba karreta multifunsaun no karreta ambulánsia iha fasilidade saúde sira. Durante ne'e públiku lamenta tebes kona-ba kombustivel ba karreta multifunsaun no karreta ambulánsia, hodi atende komunidade ne'ebé moras iha sentru, postu saúde no área remotas, tanba dala ruma família pasiente mak enxe fali kombustivel ba karreta multifunsaun no karreta ambulánsia, hodi tula pasiente ba fasilidade saúde sira. Diretór Nasionál Administrasaun Lojístika no Patrimóniu Ministériu Saúde konsidera problema hirak-ne'e no promete sei halo esforsu atu rezolve iha futuru. Ita tenke ser rekoñese postingan sira. Maibé ita tenke ser dehan kombustivel la iha, ho iha maibé menus. La iha ne'e katak la iha liu ona. Katak karreta ne'e tanke ne'e mós mamuk loos ona. Maibé talvés ho kondisaun mina ne'ebé menus i dala ruma konsiénsia de família, entaun família foti fali ida-ne'e sai kestaun. Dala ruma ho prezensa sira, dala ruma, por ezemplu, ita foti kuandu servisu de ambulánsia, servisu ambulánsia emerjénsia. I kada munisípiu ne'e dala ruma ambulánsia ida de'it. Entaun ambulánsia, por ezemplu, iha Ermera, nia lori tiha moras mai Dili. Nia foin fila fali ba. Entaun sira testa tiha ona mina ba karreta seluk lori tiha ona mai. Ho ida-ne'e maka dala ruma ita levanta beibeik, mas ita-nia liña koordenasaun sira, komunidade sira informasaun, ou dala ruma moras sira grave loos tiha ona foin informa mai pesoál saúde sira iha fasilidade. Entaun ida-ne'e mak durante ita hasoru hela, mas ita tenta para atu rezolve problema sira-ne'e hotu iha futuru oin mai di'ak liu ida-ne'e. Nia mós informa, kada sentru saúde ida iha motorista ba karreta multifunsaun na'in-rua, atu nune'e bele substitui malu bainhira ida hetan problema. Dadus rekursus umanus ne'e, ita kada sentru saúde ne'e iha motorista rua. Balu, sin, ida de'it, mas maioria ita iha motorista rua. Ita rezerva para loos, ita tenke sente katak ita ema ne'e sempre iha problema. Problema família, problema ida-ne'e ba, ida-ne'e, entaun dala ruma ho razaun sira-ne'e sira labele marka prezensa iha servisu fatin. Entaun, liuhosi rekursus umanus, destaka mós kondutór rezerva balu iha ne'ebá. Ou kolega tékniku administrativu balu mós bele lori karreta. Maibé tenke ser iha karta kondisaun para atu apoiu malu iha tempu ne'ebá. Ida-ne'e mak durante ita halo hela iha servisu munisipál sira. Aleinde ne'e, kona-ba motorista sira ne'ebé sei menus no balun ne'ebé idade ona, Diresaun Rekursu Umanu Ministériu Saúde sei tau atensaun nune'e bele aumenta tan motorista. Tito Silva, Santina de Jesus, GMN.